Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. Na sidroe ureuëng peulaku maksiat, watèe maté geuhnyan, nyang seumayang manyét geuhnyan wali. Nyoe maksud jih ceurita nyoe, watèe takalon geutanyoe ureuëng brôk akai, gohlom teuntèe watèe maté brôk. Takalon jinoe geutanyoe ureuëng sufi, ureuëng kadang-kadang hana pré jeumah, gohlom teuntèe maté watèe kadang göt. Hanya Allah tahu. Di Basrah baroe jih na sidroe ureuëng agam, tiep uroe geuhnyan jieb ié saja teuh. Jieb arah. Tiep uroe. Asai beungoh jak keunan jak bak keudè kupi, jak kupi kan jieb arah. Di kota Basrah. Sidroe meuninggai. Meuninggai bak sudut kota Basrah. Takalon ureuëng geuhnyan meuninggai, meusapakoh. Karena peulaku maksiat, hana meu'en. Tiep uroe nyan, watèe beugai goh beudé. Jadi seluruh ureuëng dalam kota Basrah meu'en. Lakoe maté, dikhabarkan kepada peurumoh. Lakoe droen ka maté. Klik peurumoh. Mana toba kana hana. Kamoe hana meu'en lakoe droen. Dan ka geuteupeue geuhnyan. Geuteupeue lé peurumoh geuhnyan, lé peurumoh, hana peduli. Geupeuupah dua droe ureuëng untuk geupuwoe manyét nyan u rumoh, ngon teumanoe. Upah. Untuk di rumoh lé teumanoe, upah lom geuyue ba keudeh bak teumpat miyueb. Bak gurun geuba keudeh. Keudeh ka geupreh lé sidroe wali. Geulumpoe lé wali nyan, su geudeungoe su di langèt, geuyue jak bak saboh gurun, apabila meurumpok sidroe manyét nyang hana soe intat di ureuëng gampông, hana intat. Nyan manyét nyan tulông seumbahyang siat, karena sudah diampuni seluruh dosanya. Padahai peulaku maksiat. Nah, peulaku maksiat. Jadi ka geupreh lé wali nyang inan. Geukalon nyang na nyang ba sagai dua droe. Ngon keureunda jih dua droe. Uruk-uruk kana. Anoe ka mangat kuhi. Tu keunan geupreh lé wali. Wali nyan ituri lé gampông Basrah, ituri di kota Basrah. Nah, sidroe waliullah di Basrah nyan geuturi. Nyang geuduek di ateueh bukét. Ideh segala macam ideh ibadat. Sigoe-goe treun lé. Ka teukeunal geuhnyan di kota Basrah. Watèe jibidai lé sibagian ureuëng bahwa nyang seumayang manyét peulaku maksiat nyan wali. Seluruh kota Basrah trok. Gidong ju likot wali nyan seumayang. Dub wali geuseumayang, pulo ureuëng laén. Keumeunan teumike, geuseumayang. Geuseumayang, seumayang, seumayang, lheueh seumiyueb. Geutanyong bak peurumoh. Lakoe droen kiban tiep-tiep uroe. Karena lôn na watèe lôn lumpoe, meunan lôn deungoe su di langèt untuk seumayang. Kiban lakoe droen watèe tiep-tiep uroe. Lakoe lôn tiep uroe, asai ka beungoh jak bak keudè, jieb arak nyang keu nyan. Woe meuhop lé nyang keu nyan. Cuki lé wali nyan. Horot sigeuampuni dosa ureuëng peulaku maksiat nyan. Seulaén daripada jieb arak nyan, na laén lakoe droen peurilaku jih. Nah, lhèe macam lôn kalon agak beda bacut. Nah, kadang-kadang itu dub ureuëng brôk akai, dub ureuëng agak akai meusti peulaku lagèe. Lôn kalon lakoe lôn tiep uroe. Asai geuwoe kadang-kadang poh 3 malam geuwoe. Woe rumoh, lheueh minum-minum mabök. Asai ka suboh watèe ka sadar pada mabök, geucok sajadah seumayang jak. Seumbahyang suboh berjamaah. Sadar geuh. Begitu sadar daripada mabök, geucok sajadah, geujak u meuseujid, geuseumbahyang berjamaah. Rab tiep suboh. Ketika dia sadar, lagèe nyang lakukan. Nyang lakoe lôn. Nyan kon peukeurjaan cukup hayu. Tapi lagèe masa buleuen seumayang lagèe hana kan? Situboh sagai. Watèe sadar geupéh-péh ka sadar geuh ka geuklik, geukeudeh u meuseujid ju. Suboh berjamaah. Nyang keudua, kadang-kadang geuwoe poh 1 malam. Lheueh geuplè ié ka sadar geuh, langsung munajat pada Allah Taala. Hinan geuklik, lôn deungoe tiep malam geupeulaku lagèe nyan. Geumeulakèe bak Allah putra, "Ya Allah, lôn teupeue lam neuraka nyan nyang jeuet keu kayèe adalah manusia. peue na roh lôn lam jeuet keu kayée nyan. Lôn lôn theun, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Memang maksiet lôn teuga buet, lôn lôn theun. Bék sampoe lôn salah sidroe daripada kayée nuraka tieb malam. Nyan na lôn deungoe, kheun peurumoh nyan. Nyang keu lhée, rab tieb uroe bak rumoh lôn minimal sasabe na dua droe aneuk yatim. Bahkan lakoe lôn leubeh sayang keupada aneuk yatim nyan watée geubi bu daripada keu aneuk droe. Ya. Meunyoe geujok péng keu aneuk droe 15 ribée, keu aneuk yatim 25 ribée. Nyang keu nyan rab tieb uroe lakoe lôn. Lé até Walid nyan keuh rab na geupeuamphon desya lé Allah Taala. Nyan peulaku maksiet. Neubayangkan keu geutanyoe nyang ureuëng-ureuëng abét, ureuëng-ureuëng nyang ibadah, bila suboh berjamaah hana pré, tamunajat ngon Allah Taala tieb-tieb malam talakée amphon bak Allah Taala, ya tateurimong laju. Peulom na aneuk yatim dua boh tapeulihara. Dub peulaku maksiet geupeuamphon desya lé Allah Taala, peulom ré. Meunyoe geutanyoe seubalek jih ahli ibadah, geutanyoe adoh hana pré deungki keu gob, aneuk yatim tapeureumeuntan, meubalek daripada beda deungon peulaku maksiet bunoe. Geutanyoe ahli ibadah lam nuraka talôb, peulaku maksiet lôb lam syeuruga. Rab na geupeuamphon desya. Barô sada watée geupeugah, watée geudeungoe lé ureuëng gampông nyan, watée geuceurita lé peurumoh gobnyan, barô sada ureuëng gampông. Nyan keuh. Lhée boh nyan hana pré keureuja. Nyang paleng salut waliullah nyoe keu aneuk yatim nyan. Péng hana tu'oh padum pane péng geuh nyan. Tapi keu aneuk yatim nyan leubeh sayang geuh meuleubeh pada aneuk droe. Minimal tieb uroe na aneuk yatim di rumoh dua droe. Tieb uroe. Dan nyang habéh geupike lé peurumoh watée geuklik, watée malam nyan. Ya Allah, lôn teupeue lam nuraka nyan. Seuluruh lam nuraka nyan nyang meujadi kayée adalah peureuti peulaku-peulaku maksiat dan para ureuëng-ureuëng kafé. Peue na roh lôn lam, ya Allah, ya Allah. Lôn lakée amphon bak Droeneuh, ya Allah, bék sampoe tuboh lôn jeuet kayée nuraka, ya Allah. Nyan watée munajat nyan cukôp ikhlaih nyan. Biet-biet sadar nyan. Kon pura-pura. Singoh gobnyan masalah mabök, berarti kaluwa lom, kaluwa ulée nyan. Tapi nyoe watée sadar nyan langsong lakée amphon Allah Taala. Geutanyoe nyang biet-biet talakée amphon, taklik bak Allah Taala beutôi-beutôi, beutôi-beutôi ikhlaih nyoe klik. Lam jeuem nyan geupeuamphon. Bila tatobat, lam jeuem nyan geuteurimong. Nyan keuh. Sahabat sering meudoa lagée, "Bék neujadikanlah kamoe sebagai salah satu daripada kayée nuraka." Nyang keujeuet watée takalon peulaku maksiet, bék tapeuleh deh. Nyan sa asoe nuraka lôn deh. Padahai sidroe ureuëng ibadah nyan asoe syeuruga lôn deh cit. Jadi, deh bak lôn na sidroe ureuëng. Na aneuk muda lam donya nyoe seulama udeb seuluruh maksiet mandum na keureuja. Nyang gohlom musyrik keupada Allah Taala. Nyang gohlom murtad. Jimeuzina, jiteupuek mak inong dua goe, boh ju bubena maksiet na keureuja. Ya. Watée keuneuk meuninggai, ka teuéh na karat-karat sakaratul maut, jikheun bak mak, "Mak, neucok Quran." Ih, Quran jibaca. Meuikrah dari teupeu droe. Ayo, ayo baca Quran. Tapi keuneuk maté jikheun bak mak, "Neucok Quran, aku na baca Quran." Lam keuneuk meuninggai jih baca Quran lancar. Nyan teuntée watée keuneuk tobat. Ureuëng meunyoe tobat, sigohlom nyawöng trok bak rukung, geuteurimong tobat lé Allah Taala. Krok su putôh tobat. Cok geuyue balot droe ngon ija baték barô, geucok Quran lé mak ai cukôp tajam ibaca. Keumudian meuninggai. Watée meuninggai, geutausiah lé Abu Cubrek ideh nan bak kamoe ideh. Teumasok ureuëng tasawuf. Abu Cubrek, ka almarhum beuluwah kubu. Ya. Kheun gobnyan, "Nyoe aneuk muda nyang ka meuninggai nyoe, aneuk muda ka meuninggai nyoe. Droeneuh seulama nyoe nyang neupuja-puja keu lôn. Lôn gohlom jaminan tamong syeuruga. Tapi nyoe karab jeuet takheun jih syeuruga." Padahai jih peulaku maksiet. Tetapi tobat di saat sakaratul maut. Maka jeuet Allah Taala geuteurimong tobat geutanyoe, sigohlom nyawöng trok bak rukung, mantong rintak-rintak lam dada, Hinan tatobat geuteurimong lé Allah Taala. Krok su tobat ka geuteurimong, meutipék lam syeuruga tanpa hisab tamong. Itu kan hana dosa lé. Begitu tobat geuteurimong, dosa ka putôh laju. Ubena dosa gleh. Hana sapeue ubena pih. Lagée ban lahé. Maka jih beurangkajan ubena dosa geutanyoe teutap geuteurimong. Na sidroe sahabat tanyong, "Lôn cukup teuga maséh, geuteurimong jeuet lôn tobat." Ubena dosa droe. Na trok langét tujoh. Bila na dosa droeneuh rayeuk jih ubé langét tujoh lapéh dan bumoe tujoh lapéh, mantong rayeuk rahmat Allah Taala ngon dosa droeneuh. Beurangkajan tatobat, teutap geuteurimong lé Allah Taala. Inti jih boleh peugah, watée takalon ureuëng nyang reundah nibak geutanyoe, geutanyoe seuréng tajak masjid, geutanyoe seuréng tajak beuet, takalon ureuëng nyan bék tapéléh. Lom teuntée lagée tanyoe sangka. Nyan lah agama ka han bi péléh. Bila jipeubuet maksiat, tapakat beuet nyan sagai. Bék lam até geutanyoe, ha. Hanya keubuet. Thon neuraka ta. Geutanyoe gohlom baru-baru reuteuh that ibadah teuh. Bék sampai geubalek lé Allah Taala watée maté geutanyoe. Ya, itu buet droe taju, buet ibadah lillahi taala, hana urusan ngon gob. Bila na ureuëng peubuet brok, geutanyoe tham. Lheueh tatham bak buet maksiat, geutanyoe pakat bak buet kebajikan. Nyan saboh kewajiban bagi geutanyoe. Inti jih bék sombong droe deungon ibadah nyang ka geutanyoe keureuja. Nyan kalon, nyang di Basrah nyan, kalon teuntée. Jieb arak di uroe, padahai arak nyan, ureuëng nyang jieb arak nyan ureuëng peubuet ma dosa. Begitu lheueh tajieb arak nyan, ubena dosa laén teuka aju. Ibunya dosa bak peugah arak nyan. Nyan nyang ka meuzina. Lé beungéh teuka. Macam-macam timbul. Tetapi karena sadar cukup luar biasa, watée poh 2 malam geuklik geulakée amphon bak Allah Taala dan geuteurimong amphon nyan, singoh geuriya lom nyan, tapi geulakée lom amphon. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geubaca istighfar tiep uroe 70 goe. Peue gobnyan na dosa ngon Allah hana, untuk peuet derajat. Bagi geutanyoe, 100 goe pasti tiep uroe. Peureulée tobat kepada Allah Taala. Karena dosa tiep jeuem deh. Bahkan tiep minét. Di takheun astagfirullah ka teuka laén lom. Hana pré bak bah deh, dengki, mupat, segala macam na deh. Meugeujih hana peupéléh buet gob. Kadang-kadang lé tapéléh ureuëng laén, tapéléh sidroe, lonte. Iji dosa jih tok ngon meuzina nyan sagai. Iji meuseudeukah pih na, iji keu mak cukôp sayang. Geutanyoe hana pré ibadat, dengki keu gob na, mupat hana pré, benci gob hana pré dia. Le deh dosa. Hana bab duek ibadah deh. Padahai sipeue mantong tapeubuet dosa, ibadah mandum geutulak. Dosa maksiat baten. Iblih kan sipeue sagai. Iblih sipeue sagai dosa nyang geureuja, sombong. Tapi geukutok lam neuraka abadi. Meuneubayang keuh ubena dosa maksiat baten, 10 boh maksiat baten paleng rayeuk na bak tanyoe mandum. Tadeungoe taseumayang ria, tameuseudeukah ria. Na gob bacut ka sombong. Na bacut taibadah nyoe ka jeuet ujub. Ikheun tanyoe ka benci dikeue jih. Nyan dumpeue na peunyakét nyan. Ya, jadi peugleh até-até.